Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami nafatin atualiza ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha rezidénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian iha Farol, Dili, hodi akompaña prosesu omenajen ne'ebé instituisaun Estadu sira daudaun ne'e fó. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ami sei halo entrevista ho Primeiru-Ministru interinu, Señór Mariano Assanami Sabino, hafoin presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres iha ninia rezidénsia Farol, Dili. Atu relata ba ita-boot sira kona-ba hafoin de saudozu Francisco Guterres Lú-Olo translada husi Malázia mai iha Dili, no daudaun ne'e presta omenajen husi órgaun soberanu sira. Maluk sira, depois de Prezidénsia Repúblika, Parlamentu no Tribunál, i hafoin ida-ne'e, governu mós marka ona prezensa hodi presta omenajen ikus ba saudozu rasik. Tanba ne'e maluk sira, ami sei halo entrevista ho Primeiru-Ministru interinu, atuál Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Mariano Assanami Sabino. Di'ak, señór Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kala bele esplika uitoan kona-ba ohin presta omenajen mai iha saudozu Francisco Guterres Lú-Olo rasik iha ne'e? Ya, primeiru, hanoin ita povu Timor-Leste, ita hotu lakon ita-nia erói ida, ita-nia lutadór ida, i ita-nia líder ida, ne'ebé ke iha kedan prosesu rezisténsia, to'o mai ita ukun an kontinua nafatin fó ninia dedikasaun, ninia prontidaun tomak ba ita-nia prosesu konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun, construção da paz. I tanba ne'e maka instituisaun hotu-hotu sei fó omenajen, inklui husi governu. O governu ohin ha'u mai hanesan husi gabinete Primeiru-Ministru, gabinete Vise-Primeiru-Ministru, ho mós Ministériu Koordenadór Asuntus Sosiais, ho Ministériu Dezenvolvimentu Rurál. Maibé ministériu seluk-seluk sei mai, ida-idak sei mai, ministériu ida-idak sei mai, sei iha lista. Instituisaun sira hotu-hotu ne'ebé maka sei mai mós, organizasaun juvenil sira, juvenil rezisténsia sira mós sei iha fatin iha ne'e, Eskuteiru Nasionál, ne'ebé instituisaun hotu-hotu ita sei fó omenajen hotu to'o iha dia 27. I sé maka kaer komisaun organizadora iha ne'e husi Ministériu Antigu Kombatente i Libertasaun Nasionál, ne'ebé maka sei halo organiza iha ne'e. Tanba ne'e maka ba komunidade, ba joven sira bele mós mai kalan, mai halibur to'o iha dia 27. Dia 27 ita ajendadu ona, dia 27 ita sei hodi halot ita-nia asuwa'in iha Jardim de Heróis. Tanba ne'e maka nu'udar Primeiru-Ministru interinu, husu ba populasaun hotu, balu karik la to'o iha ne'e, bele orasaun iha uma, bele hola parte iha sentidu kondolénsia ne'ebé maka ita fó ba família, i ba ninia kompatriota sira, ba nia kamarada sira, i ne'ebé ke sira hotu ne'ebé ke sela, entaun husu para ita la'o duni lutu nasionál ne'ebé maka durante loron hitu, i ita lutu nasionál ne'e hanesan deklarasaun ida husi, dekreta ida husi Konsellu Ministru, maibé sentidu ne'e indivíduu ida-idak. Sentidu ne'e ema ida-idak. Ita bele partidu oioin, ita bele organizasaun oioin, mas ita Timor ne'e ida de'it, ita-nia vizaun, ita-nia misaun maka ida de'it. Ita hakarak realiza erói sira-nia mehi, erói sira-nia luta, vizaun sira-nian, oinsá maka Timor-Leste ida ne'ebé ke prósperu, Timor-Leste ne'ebé ke dignu, Timor-Leste ne'ebé ke hakmatek, ne'e ita hotu nia luta. Tanba ne'e, husu para inan-aman sira, joven sira, iha eskola, iha fatin ne'ebé de'it, halo orasaun, reza nafatin ba ita-nia saudozu, para iha nia klamar iha Nai Maromak nia sorin kuana, atu bele tau matan nafatin, tulun nafatin ita, hamutuk ho erói sira seluk, para ita bele dezenvolve ita-nia rai ne'e ho di'ak, ho dignu. Primeiru-Ministru nia haree figura. Saudozu ba halo viajen ba Malázia. Ita rasik akompaña to'o iha aeroportu internasionál. Oinsá iha momentu ne'ebá? Iha momentu ne'e, prontu, iha doutora sira halo ona junta médiku i depois situasaun ne'e, entaun hanoin katak nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé maka ba haree asuntu sosiais, inklui saúde, ha'u sente katak importante tebes. Tanba ne'e, iha dia 21 kalan, ha'u to'o kedan koordena para dia 22 atu arranka, maibé tanba saudozu rasik hanoin katak iha dia 23 de'it. Entaun prontu, iha dia 23, ita hotu espera katak ba para di'ak tanba ita hanoin kondisaun, nia bele esforsu la'o, dehan de'it katak nia moras uitoan, mas nia sente di'ak para la'o. Entaun ita hanoin katak foka liu ba nia moras ne'e. Só doutór sira mak esplika para oinsá ba buat ida-ne'e, mas ita hatene katak ba ne'e para di'ak fila fali mai. Mas ita la espera, foka ba moras ida ne'ebé maka nia hodi ba ne'e konsege opera dehan di'ak. Mas iha fali moras seluk, maibé ne'e só doutór mak esplika. Mas atu dehan katak ita-nia esperansa boot tebes para ita-nia maun ne'e bele fila fali mai hamutuk ho ita ne'e. Figura, figura. Ne'e konsege hato'o liafuan ruma ba iha, iha liafuan maka, ha'u-nia liafuan maka badak de'it ha'u dehan, maun la mesak, maun la'o ho erói sira, maun la'o ho akompaña ho Maromak, ho grasa Maromak nian, ho ita-nia beiala sira, ita-nia forsa, ita-nia rai, ne'ebé maun sei di'ak, saúde sei di'ak para fila fali mai. I bainhira ha'u to'o iha Xina mós, ha'u ho nia oan-mane sei telefone, sei cek katak di'ak, kondisaun di'ak, i depois para prepara an atu opera. Ne'ebé liafuan ida-ne'e de'it mak hato'o, ho liafuan esperansa katak la iha problema ida. Karik moras balu ne'ebé husi parte, karik moras balu ne'ebé husi parte. Ne'e só doutór mak bele esplika didi'ak ida-ne'e, ne'e. Hanesan saida, hanesan fasilita de'it para la'o. Sin. Primeiru-Ministru interinu nia haree figura Lú-Olo ne'e hanesan figura oinsá? No ezemplu di'ak ida ne'ebé maka hanesan uluk, hanesan prezidente, nia mós hanesan eis-prezidente Parlamentu Nasionál, no señór Mariano mós akompaña prosesu lubuk iha Parlamentu Nasionál. Saida maka jerasaun foun sira presiza atu aprende husi saudozu Lú-Olo? Iha tempu rezisténsia, prontu, ha'u rona naran, parese ha'u-nia naran mós to'o iha ne'e, nia rona, mas ami nunka hasoru malu, mas i depois iha 99, iha 99 nia laran, bainhira ha'u fila mai mobiliza, organiza joven sira, estudante sira para fila mai atu kampaña. Ho maun Hudu maka hodi ha'u bá hasoru ami iha Ponte Maifreen, nia fatin ne'ebá, ami hasoru malu. Iha momentu ne'ebá ita haree katak líder gerrilleiru ida ne'ebé mós maka simples. Ha'u hatene katak depois de maun Konis la iha, estafeta ba atu kontinua CDR, kontinua diresaun Fretilin nian ne'e, ba tiha muda ba ne'ebá, muda ba tiha iha maun Lú-Olo nia liman, entaun iha momentu ne'ebá ne'e, ha'u bá hasoru duni ho ha'u-nia, ho ministru, vise-ministru Komérsiu Indústria agora, Augusto Júnior, ho Eustáquio, ho Maria Graciete, i ami na'in haat ami bá hasoru duni iha fatin ne'ebá. Simples, maibé nia fó mensajen ida ke forte, tenke sai joven ida ne'ebé akomoda nafatin, lidera i forsa para atu hasoru referendum ne'e. I kuandu iha referendum, ha'u nu'udar xefe departamentu ba mobilizasaun polítiku iha Komisaun Planeamentu i Koordenasaun Kampaña CNRT nian. Entaun, prontu, mensajen ida-ne'e ha'u rai i ha'u halo tuir duni ninia mensajen ida-ne'e. I depois, bainhira kuandu ha'u, ami rua la sama ho kompañeiru lubuk ida, ami hanoin atu halo Fretilin, atu halo Partidu Demokrátiku, prontu, ami iha Maubisse ho maun Mari, maun Mari ami kalan ko'alia to'o loron, depois fila, mas depois loron ha'u ko'alia fila fali ho saudozu, ko'alia naruk, imi rua la sama tenke mantein iha ne'e, tanba imi jerasaun kontinuadór, ami sei husik hela tempu ida partidu ne'e imi sei kontinua, mas depois ha'u responde dehan, bainhira de'it maun presiza, ami sei iha, mas ami tanba maun Xanana la tama, ami agora daudaun hamutuk ho maun Xanana tenke hamriik duni, mas ita la'ós hamriik, saida, ha'u sei fó nafatin espíritu Fretilin nian, tanba Fretilin proklama rai ne'e Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ha'u sei harii Partidu Demokrátiku. Mensajen nia sempre nia la aseita, nia hakarak dehan ami tenke iha ne'ebá, ikus liu ha'u dehan ha'u sei la dook husi Fretilin, maibé ami sei iha uma ketak ida. I ne'e hanesan kontinuasaun luta Fretilin nian mós ba harii Partidu Demokrátiku para atu hodi valór demokrasia ne'e sai lisan ba ukun i lisan ba moris, lisan ba sidadaun sira-nian. I depois kuandu ami mai Asembleia Konstituinte, Fretilin konvida ami tama iha governu, iha tranzisaun segundu, ne'ebé mak Maun Mari hanesan ministru, hanesan primeiru-ministru iha momentu ne'ebá, mas iha tranzisaun sei iha UN nia okos. Konvida ami tama tiha governu, maun Lasama bá tiha vise-ministru negósiu estranjeiru, maun João bá tiha vise-ministru saúde, i maun Toy mós bá tiha kaer planeamentu. Saida maka akontese momentu ne'ebá, prontu, ami sai tiha opozisaun. Maske ami iha governu, mas ami-nia karakter iha parlamentu ne'e sai tiha opozisaun. Líder ida ne'ebé, líder gerrilleiru ida, mas nia pasiénsia. I ohin ne'e, sira fahe tempu ne'e, minutu 3 mak ne'e ka, para intervein. Uluk ami kuandu foti liman, nia fó fila fali de'it, fó fila fali de'it. Ne'ebé dala ruma Fretilin laran hirus loos dehan. Nia foin mak ko'alia hotu, nusá mak fó fila fali. Mas kuandu ami foti liman, nia sempre husik para ami ko'alia. I nia hakarak rona saida maka ami kontribui, liuliu iha debate, iha diskusaun iha Konstituisaun. I nia besik tebetebes ho deputadu Rui Menezes, kuandu nia sai, nia bolu mak Rui Menezes para la'o akompaña nia. I bainhira nia moras atu bá sai ba liur mós, Rui Menezes sei bá aeroportu. Ne'ebé dala ruma mós, buat ruma nia sempre telefone Rui Menezes. Bainhira kuandu PD ho Fretilin ukun hamutuk, Rui nia naran la iha. Rui sira tau tiha ba juventude, mas ha'u dehan juventude ne'e iha prezidente juventude. Ne'ebé Nível mak tenke bá kaer. Entaun Nível bá kaer tiha, nia haree ba Rui nia naran la iha, nia buka fali. Prontu, tau fali ba vise ba turizmu. Líder ne'ebé ke simples, maibé mós firme. Maske ami besik tebes ba iha diskusaun, mas buat ne'ebé maka iha Fretilin tau kedan fatin katak labele, ne'e nia mantein labele. Maske ami diskute dehan, ami fó razaun dehan lae, tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, mas de kuandu iha ona saida, mantein nafatin dehan. I depois, kuandu nia sai mai, nia sei bolu dehan, Mari, mai lai, ne'ebé dala ruma nia sei goza ko'alia, mas buat ne'ebé ke firme, nia mantein ida-ne'e. Prontu, nia iha konfiansa ba jerasaun foun, la'ós de'it iha ha'u, maibé iha jerasaun foun sira seluk-seluk. I nia mós simu konvensi ida ne'ebé maka ami lubuk ida mós iha hamriik iha maun Xanana nia kotuk, ida-ne'e nia haree situasaun ida-ne'e. Mas situasaun umanu, ami sempre ligasaun ne'ebé ke di'ak, hanesan ho líder sira seluk-seluk hotu hanesan. I nia espesiál uitoan, úniku uitoan, tanba nia ladún ko'alia barak, mas nia kuandu hasoru sempre fó mensajen. Bainhira ami iha 12 de Novembru selebra ne'ebá, ha'u tuur hamutuk ho nia, nia kontente, hamnasa ho nia kaben, situasaun ida-ne'e maka mosu ne'ebá. Tanba ne'e maka nia la iha ona, ita hotu lakon, ohin nia isin sei hamutuk ho ita, maibé iha dia 27 ita la iha ona. Maibé husu ba joven sira, liuliu juventude iha Fretilin, ita tenke nafatin mantein iha ninia hahalok, ninia sentidu Estadu ne'e importante, tanba dala ruma ita bele kaer partidu, mas kuandu ita kaer Estadu, Estadu. Estadu ema hotu nian. Estadu ba sira ne'ebé ke partidu, ou sira ne'ebé ke la iha partidu. Ha'u husu nafatin, bainhira iha kongresu Fretilin sira fó tempu ha'u ko'alia, ha'u ko'alia kona-ba frentista. Frentista ne'e, loloos ne'e, mensajen unidade. Tanba frentista ne'e hakuak ema hotu-hotu. Tanba ne'e, nia la iha ona, maibé ha'u fiar katak jerasaun foun sira tenke kontinua ho ninia prinsípiu, ninia ideia, ninia hanoin, ninia hahalok, i ninia karakter lideransa. Kada líder ida iha ninia karakter. Karakter lideransa importante para atu bele dehan loos, loos, sala, sala. Ne'e importante tebes para hotu-hotu bele la'o tuir ida-ne'e. Ya, ha'u hanoin ita hotu sente triste, lakon, maibé nia sei ba Jardim de Heróis, sei ba iha ne'ebá para buras fila fali. Jardim de Heróis ne'e para atu funan, atu iha isin, atu iha fuan. Maka jerasaun foun mak tenke fó valór ba ida-ne'e, sentidu ba ida-ne'e, para atu fó kontinuidade. Obrigadu. Obrigadu barak, Presidente. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Sosiál, atuál Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino, hafoin presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e funsionárius husi instituisaun Estadu sira daudaun ne'e forma iha arredores rezidénsia saudozu Francisco Guterres nian iha Farol Dili, hodi presta sira-nia omenajen ba saudozu ne'ebé daudaun ne'e rai iha ninia rezidénsia. Ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak tuir oráriu saudozu ninia kadáver sei haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro Dili iha loron 27 fulan Juñu tinan 2026. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu, hato'o loron di'ak i adeus.